Lo ngumdaniso oqulunqwe ngabafana balapha eMthwakazi eHewu kweli phondo leMpuma Kapa. Abantu abaninzi bathi ngumlando challenge, kodwa apha thina kwaXhosa sithi umvundluzeka indlela. Lo mdaniso lona ufuna abantu abangoobhuti bakhwele ezibhagleni abafunayo badlale ngasezibhedini zabo, bemane bejinga besenza lento yenziwa ngulo mfana, umntu azibonakalise ukuba uyi-ageist. Imlando challenge kuthiwa ukuba ukwazi ukuba yi-ageist ungakulinge udlale lo mdlalo, ngoba abafana balapha eMthwakazi eHewu bayakujikela kakubi. Lo umbona apha igama lakhe nguTaraiza Khathi, ngumfana walapha eMthwakazi, naye ukhulele apha eHewu, uyaziwa ngabantu balapha eHewu. Sithe sisomjonga lo mfana esenza lo mdaniso, sathi abantu abangoobhuti baza kuwuthanda lo mdaniso lona. Kuthiwa mayithi ifika inyanga yezithandani makabe egcwele uTikTok, ooFacebook, ooTwitter, ooInsta, abantu bonke bajonge kuwe xa usenza le nto. Kuthiwa yenziwa ngabafana abaneentloni lena, yenziwa ngabafana abaqala apha ku-20 uye kutsho ku-40. Uba ungaphezulu kwi-40 years okanye ungaphantsi kwi-20 kuthiwa hayi noba uyenzanga wena. Lo unxibe ushoti ogrey apha ngutahlumela, utahlumzi. Lo mfana yena kuthiwa ngubhuti Mhlangabizi, uta-MH. Lo mfana unxibe ibhlukhwe emnyama kuthiwa ngutaMasibu, ubhuti Masibulele. Nabo ngabalapha eHewu, bakhulele apha eHewu kwaye bayaziwa. Bathi babone bengenokwazi ukunyamezela bathabatha inxaxheba apha kulo mdaniso uthi umvundla uzeka indlela. Umfana unxibe ushoti oblow uhleli ne-girlfriend yakhe apha, igama lakhe nguSiliziwe, uTasili. Icekwa ngoku likubantu abangoobhuti abazimiseleyo ukuthabatha inxaxheba apha kulo mdaniso umtsha uthi mlando okanye uthi umvundla uzeka indlela. Sijongile siwakhele amkhanyo iBuddhas the Giants ukuba siza kuthabatha inxaxheba kusini na, njengoko sebephahle indlela abafana balapha eMthwakazi eHewu. Kuya kunyanzeleka belandile ekhondweni ke. Kuthiwe umntu ongafuni ukwenza lo mdaniso ngumkanja. Iyawuthi ke loo nto ukuba uyenza uyawuphuma wedwa, abantu bawujonga kuwe uba hayi ufani, shame. Kwiindaba ze-CNBC apha kuChannel 841, elam igama ndinguNomagunya Nyonyozela ipolisa, ndiseMthwakazi location eHewu kweli phondo leMpuma Kapa.